Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял телевизор балагьулел, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял, байбихьулеб буго нижер иргадулаб передачаялда. Гьал ахирисел соназда жаниб, киса-кибего улкаялдаго гӀадин, нилъер республикалдаги лъугьа-бахъунеб жоялъ хӀикмалъизаричӀел, гӀажаиблъизаричӀел гӀадамал гӀемер ратиларо нилъеда гьоркьор. Ратизе бегьула сундулниги ургъел гьечӀелги, оц хвани гьанин, око биххани цӀулилан чӀаралги. Амма бичӀчӀулеб жо буго, цо дагьабниги бетӀер хӀалтӀулев яги хӀаталдаса ун бечелъарал гӀадамазда хутӀизегӀан, хутӀаразда гьеб хъатӀулебги бичӀчӀулебги букӀин. Гьал ахирал моцӀаз Россиялъул ва республикалъул средства массовой информациялъ, гьединго нилъер районалда кӀиго чи данделъараб бакӀалдаги гӀемер бицунеб жо буго республикалъул Халкъияб Собраниялъул депутатаз миллиял мацӀазул дарсал цӀалдохъабаз бокьани лъазабун, бокьичӀони лъазабичӀого тезе, ай тӀаса бищизе ихтияр кьун бугилан абураб лъазаби. Гьелда сверухъ нилъер республикалда ккор боркьарал бахӀсалги дискуссиялги унел руго. Амма пайда щибха, хӀалакъаб чахъдал гъади рагӀуларебилан абухъего, гьеб ахӀиялъухъги гӀин тӀамулев чиго вахъунев гьечӀо. Гьале гьанже гьеб ахӀиялъул хӀур гӀодобциналде нилъер улкаялъул Пачалихъияб Думаялъул депутатаз ва тӀадчагӀаз хутӀарабги мискинаб халкъ накалде ккезабизе тасдикъ гьабизехъин буго пенсиялъул ригьалде рахарал гӀадамазе, бихьиназе 65, руччабазе 60 сон байдал пенсия бахъизе бугилан абураб лъазаби. Гьеб реформа гьаби кигӀаналъ битӀараб бугебилан абун, нижехъе рачӀунелги цӀехолелги, данде ккедал гьикъулелги камулел гьечӀелъул, нижеда ракӀалде ккана гьеб реформаялда хурхун жидерго пикраб бицине, районцоязе рес кьезе. Гьанже гӀенеккизинха гьез бицунелъул. Пенсионный возраст цӀикӀкӀинайилан цо дагьаб гъоркьисеги букӀана гьелъул хабар баккун, жийго тун букӀана. Гьанже исанаги цо лъие къваригӀун батаниги батила, гьеб суал гӀодов цун чӀез толей гьечӀо. Байбихьулев чӀедисан гьаб возраст кӀодо гьайизейилан. Гьанже нужеца цо хӀисайиха, жакъа продолжительность жизни 72 сон бугилан абулев вуго Путиница. Бугищ гьеб 72 сон? Цое-цоеги регионалдеги жоги 60 сон балев чицин чан вуго? Хасго Россиялда. Россиялда, о. Дова Япониялда бегьила, цинги дова 80, 90 сон балев вуго. Россиялъул условиялда 60 сон балев чи гӀемер хутӀулев гьечӀо. Ва хун хадуб гьазие пенсия щай, вац? Цинги дир вала дандечӀариги вуго, кигӀан данде мекъи жалги гьавулел руго. Цинги жакъа хӀисай, пенсионер вукӀуна унти ккарав чи. Жив гӀумру хӀалтӀизе хӀалтӀун унти ккун, жакъа пенициллиналъул цо флаконалъул багьа вуго 40 рублей, цин 20 рублей. Гьадин антибиотик дарахъ руго пасатго хиралъун ине. Я, вац, пенсияги щолей гьечӀунани. Ва хъулухъчагӀазе къваригӀиналъ гӀоло, гъол хӀалтӀус нахъе ин бокьуларуго, гъоз гьавулеб жо буго гьагъаб. Бахъулев вуго пенсия тӀокӀалъул Дагъистаналда, живго тӀувазегӀаги гӀолищ гьесие? Щиб жо гьеб Россиялъул масштабалда, гьеб жо гӀарацищ гьеб буго? Жакъа дарай рос ккани, вообще, цо аптекалда ани, бащдаб пенсия лъугӀизехъин буго цин. Жакъа дуца хӀисай, гӀемерис чи вуго, нилъер цее колхозал хӀалтӀулев арчагӀазул минимальный пенсия хъарчагӀи, гьейищха? 90% элуха нилъер. Ва гьанже унтунги ругонани, дарайги къваригӀун, уход гьечи къваригӀун вуго. Кинаха гьесие микьазар гъурущалда бетӀерахъай? КвентӀех боцӀи гьаз хьихьизе кӀолей гьечӀо, гьанир магӀарухъги рукӀун боцӀи хьихьил, кинав пенсионер вицаризе вахъун. Цинги дуниялалъул захӀматаб хӀалтӀиги гьавун, унтарай гьев гьакъарас кин кӀол? Гьанже 65 гурун бахъизе бахъулге пенсия, 70 бахъизе. Чан чи хутӀулев? Чан чи хутӀулев гьалъагӀан? Цин гьайихъале дуа развитый хӀукуматалда киниги, цин возраст бахин ккелащха? Жакъа гурунани, 60 сон, къанагӀат чияс балей гьечӀо, гӀолохъай руго холеб. Ва гӀумруялъ хӀалтӀизе хӀалтӀун, цо 60 сон бараб гьаги белащ чияс отдых гьайизе. Тем более, гьаниб мугӀрудеги рукӀун, захӀмат хӀалтӀудеги руго. Ва гьанже тӀаде эбги цӀикӀкӀине гьаниб, лъихаб хӀукумат къваригӀан. ГӀадамас лъиялъе гьавулеб жо гьечӀо хъван. 50-ин, 45-ин, 45 сон бараб мехалъ холел гӀадамалги руго. Гьеб мехалъ гьанже жоги, щур хутӀулел, 65 сонги, 60 сон базегӀанги хутӀуларо гури. Ва гьеб жо лъикӀ гьечӀо гьалаб, дир хӀисабалдаха. Пенсияги жиндирго гьагъаб букӀараб къайдалъ гьагъаб жоги танани, Имахалъ. Жакъа, например, дун хӀалтӀулев вуго, 35 сон хӀалтӀулев культуралъухъо. Гьанже лъида Аллагьас гун гьеб жо лъаларо. Гьанже заманасан хвезе бегьула, вахъине бегьула. Дир щолеб, гьанже, например, щолеб пенсия, гӀемерищха щолеб, гӀумру хӀалтӀизеги хӀалтӀун, микьгоги, ичӀгоги, 8000 гъурущ щиб жоха чиясе кколеб? Лъиги чӀвала гьадиб. Нижер росдал рахъалъан дица абилан букӀара, гьагъаб букӀарал 45 сон бармаха, руччабазе 60 сон бармаха, бихьиназе бахъулеб къайдалъ букӀараб къайдалъ гьаб пенсияги танани, имахалъ, букӀин кколеб къайдалда жуги гьавунани лъикӀ букӀинайин ккола дица. Гьадинги мискинлъулги халкъалъ ишо пенсияги дайги саналги цӀикӀкӀинавунани, ил саналазегӀан хутӀул чагӀиги гьечӀони щуниги. Мекъи жоли ккан кӀваниги, щай битӀарав уни. Гьалун, дозие дагьлъун батилаха гӀарацги, дозие дагьлъун батилаха бечелъиги. Нихъе цо даже дойго цӀикӀкӀинавулатилаха, мискин халкъ щиб мугӀиша, хире-хире беццачай хвезриччан. ХӀалтӀиги гьечӀо чи, кинабниги аптекалда, уже гьеб возрастал кинав чагӀи унта рукӀуна, цинги гӀузра раккун уна. Эб босицин гӀолли гӀарацги гьечӀо, цинги ил пенсиялде божунагицин уинатил чанги чи, чедос гӀарац гьечӀай ручанги. Цо-цо цӀулев вуго, цо-цо цӀакалахъулев вуго. Щибани? Щибниги гьечӀо. Асалана росулъ къалан кадар, рилълъине нух гьечӀо уже. ХитӀал лъугьун вуго, не то что машина, гӀадан лъугьун хӀал гьечӀо. Щибниги гьолечӀо хъацин. Рищулел жалго жодоцего, жодо-жодоего пенсиялги гьолего, жодо-жодоего срокалги чӀезе гьолего. Мискин чиясул щиб ургъулечӀоха. Ресе чиясе арамас цӀухъ вахъулев кас. Щибниги тӀалаги гьолечӀо, чи щай гурони пенсионерасе щибниги льготная дару гьечӀо, батаниги эбги аптекалда букӀунаро, щибниги кьоларо, щибниги гьоларо, щиб гьолев? Арамасе пенсия цо дахъе кӀушулев ажу эбги решатайха. Махсарат кколев халкъ гурищ? Махсарат кколев, букӀинара махсарат кколев. Бажара махсарат кинниги бажара щин жо. Гьайгируха зодирухун щив багьай. Къояц-къоятӀи хиралъу. Щунус-унус цӀикӀкӀун багьазу. Цей щукикалде ажу гьабсагӀатил 5000 гъурущ. Гьеб цӀакъ кьарагу она дис 5000. ГьабсагӀат звёздочка босана, нагъаб жо ан щукикал. ГьабсагӀат лукиянги 200 рублей дишили. Дица бици дуда лъалари, гьале бокьараб халкъалда гьикъана щивги. МахӀни лъикӀ гьале. Конечно, телевизор, радиоалъги гьабсагӀаталде нилъул обсуждениялдухъа гьеб вопрос. Цо вацас лъикӀ вуго, цо вац квеш вугилан. Масала, дир пикриялда гӀезегӀан квеш вуго гьеб. Масала, херачицин пенсиял возрастцин хӀалтӀи тӀалаб буго, 5-6 сон цӀикӀкӀунха. Гурищха пенсия, гьанже цецо букӀараб положение. КӀиесеб иргаялда, гьанже 65 сонги ба, хадуб чан сон гъос базе, лъица гарантия кьоли. Кида гьелъулцинги гьеб пенсиялъул квана эв вукӀине, цингиги. ХӀакъикъаталда, гьеб цо, цониги гьаб ахиризан гьаб хӀукуматалъ гьавураб жоялъул, халкъалъул мнение гьезул рекӀелъе раккун гьарураб жо гьечӀо. Дугьа руго цингиги, гӀарцухъ риччарал депутаталги, Госдумалда руги толкачалги цингиги, жодор гӀарцухъги, гьенир руги цинги миллиардералги, гьенир руги цинги бечедал чагӀиги, олигархалги, гӀодоги рукӀун цинги гьез гьавураб хӀукму, просто рабочий классалда данде гьикъанил авли, гьикъулей гьечӀо, гьикъулеб батани щивали. Авла пенсия дила цо 5% цӀикӀкӀизе вугила. Гьанже эб цӀикӀкӀанила 10 миллиардалъ. Бихьали гьанже, цинги гьанже гъо дир щолеб пенсия рикӀкӀун ю, цин кинав Россиялда вугищинаги дандеги рехун хӀукуматалъ гъой миллиардал кьурелъул. Это не касается. Цинги гьабсагӀаталда жаниб халат сельское хозяйство, хур рекьулей гьечӀо, бокьахъулей гьечӀо. Постоянно гьабсагӀаталда жаниб халат нащея цингиги, цинги хӀалтӀи гьечӀолъиялъ, гьагъаб буги пенсиялда жит гьавулев вуго лъималги лъеб винукал. Гъодинасул хӀалтӀи гьечӀолъиялъ. Гьагъаб хӀалтӀухъазе, гьагъаб рес кьезе, гьагъаб иналъул условия лъикӀлъизеялъул чан положение бугеб, чан хӀукуматалъул постановление бугеб, чан цинги пенсия рухъал ругеб, цинги чан гьезда цинги жилищно-коммунальные условия улучшение бугеб, цинги щивги гьагъаб жагьилъул цо хӀур кагътида хутӀулев вуго, кидал букӀине вугила. БичӀчӀарищ? Нилъер умуцал цингиги, жакъа метер квен мохалтӀаса жакъа квени, лъикӀ ругила. ВукӀине вугила. ЦохӀо хутӀуго хирав. Гьеб возрасталда цингиги асияб пикри гьавулари, гьеб гӀурмиялъ хӀад жакъа 65 соналъ цин хӀалтӀи тӀалев лично. БичӀчӀарищ? Наоборот, наоборот, гьеб бахъинчӀ ккола 50 сонас бахъинчӀ ккола, хӀакъикъаталда. Разгар силеги вуги, цин хӀалтӀуца, цин пенсиялда аралдаса нахъе, цин обществоялъе полезный, цеве кьаразе, хӀалтӀизе, тракторист, машинист, цингиги бизнесмен, предприниматель, бокьараб хӀалтӀизе рухӀ гунгин. 65 сон бареха цинги гьев чи гӀемериси, цинги гьаб современный кинаб тӀабигӀат хъуллъиялдасан цинги, природа цинги фауна цинги чуруклъиялдасан, цингиги дова цингиги Россиялъул гӀадамал хвезе ургъар Америкал геми ва гъотлъи квен-квеялдасан. ГьабсагӀат цинги 70, 80% цинги даразул посевы бугеб заманалъ. Цингиги гьаб заман гьабсагӀаталда цебе вукӀана ха догнать и перегнать Соединённые Штаты Америки илан цо гамнусалъа лозунг. Дол цин цо жугьутӀица мух и догнать гьезе кӀолилин, а перегнать ниятина. Гьединлъидал цинги Америкалдаги, цинги Англиялда, Франциялда буги цо чияс условия, гьезул материальный, моральный рахъ, гьезул цинги работа, строительство, трудоустройство, цинги гьенибги условия, садикал цӀализе, хӀалтӀизе условия букӀине ккани, жигиги цогиги коммунизм, вообще революция гьечӀо Россиялда. Очень оставил. Халкъалъ гьабсагӀат, халкъ уже накопиться мун, накопиться мун уже жаниб бугӀуха, бензин хина гьавули, газ хира гьавули, цингиги жо гьавули, цин пенсиялъул гьагъа жагиги цин просто амма мун халкъ, халкъ махсаре кколев. ГьабсагӀат Дагъистан хала. Дуца пикри Дагъистаналда, гьабсагӀат дун инвалидазул районалъе инвалидазул общество инвалидазул представитель вуго, общество инвалидов. Гьибаалда гьезие ругел льготазул, гьеб буго дица хасса передача, досие жакъа вачӀине декӀо чанде рокъо хутӀун, гьабал тӀоцебе районалда лъаларо инвалид чан сагӀат хӀалтӀулел лъалар чайха. Чан сагӀаталъ инвалид хӀалтӀи лъалар, начиная прокуратура, кутакалда. Лъали батани, цони къосай хоз контроль гьавулари. Гьав дур инвалид чи условия гина цони организация, учреждение чайха авулари. Чайго руго безразлично. Ох, слабо, эчал дир хӀурмат, эчал хӀалтӀи лъалкун хӀакимги веццун. ТӀокӀацин инвалид регӀулечӀо, жолечӀо, бищун кутака жо азул цингиги хӀакимасуги рекъон гъосо щези, мертвый схваткаги рабочий место ккой, гьагъали. ТӀокӀа правления нету. Гьедин кквечӀо, куда положение? Дуца бикьри гьадин, гьагъадина, цинги нилъер Шамилги вар, ХӀажимуратги вар, цинги рагъуги кьалур замана, цинги Даниялу хала, нилъер Дагъистан киккун муъмаралде. Гьелда хала нилъерги цинги Шамхалу хала, уста хадуа кинккун муъар валас. Цинги гьан нилъер Махуллосу гьале, усой живой, гьевгзан кин гьаб район чӀезе муъар, кин равноправие ашивара. Гьанже Москвалдаги зарплаталде хала, обочествалъулги зарплата, аницин министерстве зарплата Москве чал. Дуал гӀорцӀули, цингиги. Гьагъадин кутала квеша, положение югзамамуа, кутала квеша. Гьедин гьелъин цинги гӀолохъазул цинги рохьади гьуду айна десун цорагъ смотри, издеваться гьавлу. Вот чем-то цинги гъурщида хаду инчӀурес гьечӀо азул. ХӀалтӀиги гьечӀони, фабрика гьечӀони, заводги гьечӀони, кӀодоясул пенсиял ракӀ рукӀинищ гьол. Кидаго всегда хабесин виноватил авхъиха, инвалидалги, цингиги вестал лъималги, пенсионералги, пенсионералги, цинги висан гьагъаб положение юхали. Что такое действительно? Дуца пикрей, 60 сон хӀалтӀулев дун, 60 соналъ работаю, дир трудоспособностьги, дир возрастги цӀикӀкӀарав аниги. Просто дир физический труд бокьиялъ уна сохранить гьавуго. Что такое? 60 сон хӀалтӀареха 10 тысяч пенсия. Стыдно. Что такое? 60 сон хӀалтӀи, гьаб хӀукму хӀалтӀа 10 тысяч пенсия. Не только что инвалид, расширение жилайну хала, инвалид основного пенсия инвалидлъа, гӀемерисел 4000 хадув чи вуго. Гьел чагӀазул документ гьезул расширение жильёги гьезул гьези. Гьези материальный кумак гьезиги, постановлениеги цинги, ООН-алъул цингиги, конвенция ООН-а, цинги права страданиям, цинги ахатаги, цинги гьеб кида хӀалтӀизе, кида щиескон инвалидзе кине-кине ресал гьечӀо, не доходит до Хунзаха. Гьес хъван кьолеб по правам человека Раиса ДричӀихъан лъарха. Гьалъ кьолеб гьаб щиб жо саб жо? Расширение жильё кӀиго инвалид къоги хозяйство. КӀиго инвалид ха. Гьезие бичча расширение, обязательно расширение жо гьез кколеб 50 тысяч кье дида гьариз, дида скверачӀун инвалидал рухали. Гьарила, Хунзахъе начальствода 50 тысяч, жинде туалеталъул расширениезе, ЕГЭ-хъул расширениезе. Смотрите. Гутакалда ахлай гьадуд бихьизайде, нилъеда бугеб къебелъиялъул гутак ихьизаха. Почему, зачем? ГӀарац гьечӀилавли. Кив валавунги заместитель, кин вале куратор, кин вале голова, кин вале замал. Бищун тӀаде харжалги росун, республикалъ нижер гьадигӀан инвалидаз гьадигӀан гӀарац гьабун, инвалидаз гьадигӀан къада ва кабинеталъ кӀалтӀе регу рахъун чергундари. Гъоз бачӀайилан хатасдикъан лъугӀан. ГӀарац гьечӀо лъугӀан азулищ. ГӀарац балазе гурищ салтур руго. Бищун тӀадегӀан харжалги росун дова кабинеталда, цинги цоцазе частал квер рукӀинчӀого. Хариф-пенаделдеги, министерствоялдеги, Путинихъеги, цинги депутатал гьечӀого щуй, думаялда гьечӀого щуй гӀадамал. АхӀи-бахъинал рахъ молчат. РуцӀцӀухӀунчӀо. Щай дол цӀун, щай гури аб гьаб начальстволъи гӀура харж вукӀун. Мария чуаз хӀинкъулъугьал, щай гури нахъе рехула, цин щивала. Дица дирго цевара, ох, слабый вачал, дир хӀурмат вачал, хӀалтӀи лъазу хӀакимги вацун. Ну, аз реформа илайшвалдеялиха бахӀсалхаил, реформа хъулини руги пенсионный возрасталда гьеб гьабсагӀатал жани гӀадамазе махӀги лъикӀа, жо реформа ине гьечӀо гьеб жоха. Ну, гьеб гьалда динан босанани, гьеб возрасталде щвезегӀан чан чи хутӀулел ораги вопросал унарищ гьанлъар? Хас. Гьанже 8 сон, мисалалъе, чӀужугӀаданалъе 55 леталда бахъулев аргъоб, гъозго бахинавулев гьанже рилълъун, 63 года, 8 сон тӀадеятӀни. 8 сонал жани, гъолъул гьоркьовин хъимуйщина бищун минимальный дагьа гьонигицини, около миллиона гъурущ, 700 ва 700, около миллион гъурущ ин хъиму чӀужугӀаданлъула. Бищун гӀодугӀанси пенсия. Бищун гӀодугӀанси пенсия бахъун гьагъаб щолеб букӀараниги. Ну, гьанже бихьиназеги гъодинго 5 сон тӀаде ячӀун, гъозулги инхъи мо гъодинго около 500 тысяч гьоркьоха. Лъие гъобанжи щи хӀалтӀилолев аз. ХӀалтӀизе, хӀалтӀул бакӀал рукӀарани, рохуц холо хӀалтӀилан, гӀадамалги хӀалтӀилан, жоги гьелан, условиялги рукӀарани, хӀалтӀайги рукӀарани. Гьаниб я лъугӀун вачӀара гӀолохъанас, специалистазе гуро хӀалтӀиз бакӀал, жо гуро, цӀикӀкӀар чагӀазе иш гъолукӀуни. ГьечӀоха, щибниги жо гьечӀо, ну, лъикӀа жо гьеб жо, гьадинан босун гӀадамазе, халкъалъе лъикӀа жо гьеб гьечӀоха. Всякий жал ицӀвиного къватӀис пачалихъазда гьолев щин жал нилъер гьани гьайз кканани, додина уровеньги, додина гӀадамазе условиялги, хӀалтӀайги, рукӀа-рахъинлъул ишги букӀин ккеларищха? Дур пикру, кина нух бугил кколи, толь дуца? Ну, гьагъаб нилъерго кидаго батара гьагъаб нухгицин цо гӀорхъи буги, цо жо букӀана хали гьов цо бегьули гӀада, возрастги жоги букӀана гьагъаб жо. Ну, гурогун, гьанже аз абги цӀикӀкӀинав, гьелъул вообще гӀадамазе лъикӀ жо букӀунаро гьагъаб жо, гьанже гьадин босаха. Ну, букӀунесилъул иш гьадинан абуни югони махӀ лъикӀав инар букӀинищ? ГӀаданзи рукӀа-рахъинлъул иш щибни лъикӀлъули гьечӀоха. Ну, кинабго бензин хирагьай, кинав жо хирагьай, бензин хиралъула, рокь хиралъула, кинав продукция хиралъула, гъолда рекъон кинав жо хваро унха. ГӀаданзи щи лъикӀлъа гъолдасан? Цо стабильностьги букӀаран, жоги юаран цо батӀи жо. Цо период букӀан, цо дагьа мадар буги, цо стабильность бугеха. Гъвехъагицин цо метерис къо щив инел лъалев. ГьабсагӀатил щив, кинав жо ини, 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 харун гъорги, щибни гъолъул бичӀчӀулел лъалев гьечӀо гӀаданзи. Мискин-пакъирасул щиб кколев? Да, кинабго жо мискинда тӀагӀулев щив. Дун гьелде данде чӀаравго щай гуронани, гъоб жоги гьагъадинан, гьагъабги бачун, гьагъабги цӀикӀкӀинан, гъол гӀадамазе гьечӀелъул щибни гъолдасан хаярги лъикӀлъиги. Гьелъул рахъалъан дунги халкъалъул рахъалъан. Валлагь, дир вас, щуго моцӀара лъирги кинитӀа тун. Гьадаб, нижер гьадай нахъаруй булду лихьулищ дуда? Гьадал булдуда нахъе унаан, 12 свериги тун, вой жани. Гьагъа къадар ичарулаан. Гьагъаги ичару гьагъаса цӀумагьгу. Анкьабго гьагъаб добеани биччара къвалги лъун дида тадахъеги лъун хӀама вукӀан. Гъос хӀинтӀа лъолан анкьго гури. Дица анкьго гури гъос гьури хадида анкьго гури бацун. Гьедин хӀалтӀиги гьавун, гьаб къоги бихьана гьеб 8000 гъурущ гургу доходги кьечӀо. Пенсияги кьечӀо. КьечӀо, гьебги гьечӀо. Расги гьечӀи гӀолохъаруцай руго, расги гьечӀи гӀолохъай руго, бахъун пенсия бу къакъа. Гьаб жо битӀун бугищ? 60 соназегӀан нагагьаги чи хутӀуларо, 60 соназегӀан щай, вац, бахъули, гъол бахъизе ккарасеги ахъун щай, вац, гьаб хьвадизе улари гьанжедегӀан букӀа. ЗахӀмат йихьарасе захӀмат бихьун, бигьа хӀалтӀудул ругезе дагь кватӀизе. Жакъа цо расги гьечӀо рукъал гӀадал лохъочазул рахъун йиго гьабсагӀатги. Бахъунги йиго. Гьединго гӀолохъай руго бахъун пенсиягу. Расги унтиги гьечӀи. Гьагъадин гӀаданзеги яхъун, чорхолъ унти ккара бадизе канлъиги гьез мудида гьабсагӀатги хьихьго гӀаганги йиго, 8000 гъури цохӀо диего гӀолар тӀаде ятӀина. Гьеб закон гьедин хӀалтӀизе дур пикруялда мекъи щуй? Мекъи йиго. ХӀукуматалъул? Мекъи йиго хӀукуматалъул. Щай тӀекъа жо гьавули? БитӀада хъинан, гъоб чванта баккарасе расги гьечӀо гӀаданзе гӀарац гьахъун рукӀинчӀого. Бахъизе мех ккара гӀаданзе кьун гӀарацго щай рукӀуна. Дуда кинаб нух йихьулеб, щиб битӀун бугин ккол дуда? Дида битӀун буго гьагъаб 50 сонарахъал руччазеги 60 рахъал бихьинчиясеги бахъулеб хӀалалъ гьагъаб гӀарацги яхъизе, гьагъаб ккел гьечӀищина, унти гьечӀищина чиясе гӀарацги къатӀинизе. Гьедин хвезеги ккола. А так 67 соназегӀан бихьинчиясеги 60 соназегӀан чӀужугӀаданлъги мекъи вуго. Мекъи вуго. Щай вукӀунар гьеб базегӀан чанти хутӀулев вуго. Гьеб базегӀан хутӀулев вуго. Гьадинго цина мазил къокъа цинги санагӀалъ гьечӀун бугей Дагъистан, бищун ахъиялда бугей гӀарац гури, месед гури, анилъа хъудохъалъ жо гьечӀи, гьел чагӀазухъе 60, 70 соналъги гьайзе гьуна дехъ щу хутӀули, щуни хутӀуларо дол. Халарахат бугезеги цинги гьелде щвезегӀан чан чи хутӀила, гьебги лъаларо. Гьелъул цингиги гьавулеб жоялъул мекъав дица мекъаде къоларо, рекъезе ккана нуж букӀине кколеб къайда лъазе ккеларищ гьавулел чагӀаца, тӀадехунел органаца, щив вугониги. Кумек хӀисаб кинабго жо гьечӀо Дагъистаналда. Нилъалдаса мискинал чагӀи щуги, хӀалтӀи гуро, квара гуро, нилъер кодоб квералъ данде акӀараб жо хӀалтӀи гьавулев нилъ. ХӀалтӀизе бакӀ гьечӀого, цинги жодорго рокъор ругел чагӀаца гьебде щвезегӀан хутӀилел лъаларо, хутӀилел лъаларо. Жакъа-жакъа кванаро ккун, бакъайинтӀал квен щица щвелел лъаларо ракӀалда руго, гӀемер щвей Дагъистаналда. Нилъ ургъизе ккола гьезул гьеб биччан кьудун тезеялъе гӀоло. Щай гьадаб 60 вакӀацин рахунаре чӀужугӀадан, гьадинги рукъалъулги къватӀалъулги гьавунги бажаларун руго чагӀи гьанжеги гьелде щвезегӀан хутӀилел, хутӀилел дида кколаха. Ну бугеб къайдалъ, 50-50-ал тӀезиги, щуйталал гьедин букӀараб хӀал тезе бокьилан дие, дир пикриялда. 32 сонал колхозалда хӀалтӀана дун гьудул чи, гьел хӀалтӀиялъул дихъ 7000 гъурущ гӀарац вуго. Дида гьеб сунтӀ ахӀина лъаларо, гьаб цо кколеб, танихун лъола гьаб цо рахъаб, жан дида къватӀир лъола, дирго гьадин боцӀцӀана киккун гӀицӀикъин жугьалъ, дандего гьанди бакӀарун, рекъ бакъ вугев чи вуго дун. Дица айилан мугӀара гьеб, жал гьезул мекъавгин гьавулеб жугьалъул. ГьетӀа ургъизе ккела лучи тӀадехунев идаралъул халкъги хӀакимзабиги. Гьаб передача къватӀибе кьезе ниж хӀадурулаго лъана Пачалихъаб Думаялъул депутатаз цӀикӀкӀунисел гьаркьалги кьун, пенсия руччабазе 60, бихьиназе 65 сон бараб мехалъ бахъизе букӀиналъул реформа гӀумруялде бахъинабураблъи. БичӀчӀулеб жо буго гьединал депутатал Россиялда ругебгӀан заманалъ, нилъер халкъалда хадуб ккунисеб гӀумруялдаги лъикӀаб жегиги эркенаб талихӀаб заман бихьизе букӀин. Дун гуро жакъа пачалихъалъеги гьенир тӀад ругел хӀакимзабазеги къимат кьолев чи. Гьезие къимат Аллагьас кьела. Амма гӀадамазул ихтияралги закон-къанунги цӀунизе тарал депутатаз цӀикӀкӀунисез цо чиясдаса кӀиго тӀом бахъизе кколилан хӀукмаби гьарулел рихьидал, кинха вуцӀцӀун чӀелев? Аллагьас лъикӀаб хъван батаги, хӀурматиял районцоял. Гьадалъун нижер передачалъ бихьизабураб заман ахиралде щвана. Нижер канал тӀаса бищаралъухъ нужее баркала, сагӀат лъикӀаб батаги, хӀурматиял районцоял.